chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suama llulla majilla mataratanchikpa awqankichik wawqillaykuna pallaykuna chayaykamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan 21 mayo killa 21 mayo killapi tarikullachkanchik wawqichallay panichallay willakuykunata qipirikuykuspa taytanchikpa sutinpi riki chayaykamullanchik wasillaykiman llaqtallaykiman. Horanchikpas 8:09 de la noche yaqallam yaqallam minuto pasarwasqanchik. Pero kaqay kaypiña tarikullachkanchik wawqichallay panchallay chaynaqa chiqapchasunñayá willakuykunata. Kay willakuykuna wakiq willakuykuna wawqillaykuna pallaykuna chayamun yaqa rabianapaq hinakuna imaynanpi porque kaypi por ejemplo kaypi huk willakuy kachkan kayna niq ya. A ver churaykusunchik imagintaya ahora sí. Kaq kaypi nichkan kaynata policía o agente de policía balearon pantaruspan llamkaq masillanta operativo antidrogas rurasqanpi nin wawqillaykuna pallaykuna. Maypi pasakurun kay yunkapi. Kikinku puralla baleanakurunku hinaspañataq tumpanku llaqta runam. Paykunam nispa wawqillaykuna pallaykuna. Imataq pasakun kay yunkapi? Imataq pasakun? A ver, a ver, kay kutiykasunchik. De que rurarqaku chay operativo antidrogas nisqanta kayqa kachkarqa ultimopaqñam churasqa, pero imatay kaypi qhawaykusunchikña. A ver, kayta siriykachisunchik. A ver, ¿dónde está el otro aviso? Mamallayman, mamayman chay churarunipas. Ahí está. Policía fallecido y otro herido nispa wakiqa kaynanpa publicamuchkanku. Tikrampakunataña publicamunku wawqillaykuna pallaykuna. En realidad riki kikinku pura baleanakurunku, pero imanintaq wakiqkuna huk policiam wañukun hukninñataqmi kirisqa tarikun enfrentamientopi entre efectivos y pobladores nin. Hinaspa chay wañuqta chay kirisqata wakiq medio de comunicación tumpachkanku chay enfrentamientoman. Mientras wakiqñataq riki imam kaqta willakuchkanku mana riki ari kaytaq karqan chay enfrentamiento, pero mana karqa enfrentamiento armadochu, simplemente protesta karqa. Hinaptin chay balakunapa riki pawakacharqa kikinku pura baleanakurunku wawqillaykuna pallaykuna. Maypi pasakun kay centro poblado de Palmeras de Mazángaro, distrito de Vizcatán, N nisqanpi Huaca Satipo suyupi wawqillaykuna pallaykuna chay pertenecen riki kay Junín lawmanña. Braem. Braem pues Valle del Río Apurímac N y Mantaro chaymi chay. Paykunaqa Río N niqmanñachus pertenecen. Mana kay San Pancho uray ukullanmi chay Viscatán. Entonces chaypi chay pasakurun porque ruwarqaku kaynata operativo antidrogas nisqanta ruwarqaku. Agentes de dirección antidrogas de Dirandro chaynallataq wawqillaykuna pallaykuna chay operativopi riki tarinmanku kasqa chay drogata y wakiqkunatawan chay droga ruranakunatachiki posiblemente. Posiblemente chay droga ruranakunata riki insumos ninkuchu, pero kay mana chay ninchu. Y como chayta ruranku hinaptin riki suwakuypaq riki wakiqqa chayna chaqay cañankunapi riki kitanku, asaltanku. Hinaspa chay drogankuta suwakunku, hinaspa chaqa chay qayninpapas chay droga suwasqankupimi chay warmakunata riki sipirunku wawqillaykuna pallaykuna, narcokunam nispalla. Pero en realidad, según testimonios wawqillaykuna pallaykuna, chaypi karqa ariki asalto prácticamente. Hinaspa operativo maña tumpaykunku. Bien, kay yunkamanta rimachkan chay tukusunchik wawqillaykuna pallaykuna. De que kay kunan achikyay pachapi wawqillaykuna temprano antidrogas riki llamkaykullachkarqa kay zona Brain o Viscatán nisqanpi riki. Chaypi riki balearon hina compañerolla hina kikinku pural baleanakurunku. Chayqaya suboficial segunda Eudomar Solís Maraví pay wañukusqa. Payta wañurachin hina hina militar masillan riki wawqillaykuna pallaykuna. Hina militar masillan. Seguramente kay wañuchiyta riki tumpayta munarqaku chay llaqta runaman wawqillaykuna pallaykuna. Llaqta runam chaqay wañurachin, terrukukunam chay wañurachin nispa, pero no ha resultado pues wawqillaykuna pallaykuna, kaypi ña aclarachkanchikña. Churaykusun chay imagen, mana imagen kachkasqa. Kikinku pura baleanakurusqanta chaypi riki ukannin willakuyta antes chiqap imam kaqta riki hurquramunku, porque kaypi seguramente paqarinkuna minchakuna enfrentamiento kaqay kay huknin medio de comunicación nichkan enfrentamientopim entre pobladores y efectivos policiales chay Viscatanpi wañunarachikunku nichkan. Y chaywanqa imatataq entendinki de que llaqta runa wañurachin policiata? Oh? Si te va a decir, hay un hubo enfrentamiento entre policías y pobladores y falleció policías, quiere decir que los pobladores lo han matado a policía. Chaymi chay mensaje sugestivo, rico llulla mensaje, pero kay huknin willakuypi ichaqa niwachkanchik, hina compañerollan hina policía masillanmi wañurachin balearon kay suboficial de segunda Eudomar Solís Maraví nisqanta. Según kay willakuyman hina, chaqay nisqanchik operativota rurarqaku, pero llaqta runa riki piñarukuspan rumikunawan, kaspikunawan riki hatarikaykamurqaku, wawqillaykuna rumikunawan, kaspikunawan hinaspanku riki chaypi defendikurqaku paykunapa chay, claro, paykunapaq chay material de trabajo ya, aunque es ilegal, pues wawqillaykuna pallaykuna. Como caso minería ilegal, es ilegal, porque kay yunkapi chaypaq mana favorninpichu kanchik ñuqanchik, pero ichaqa favorninpi kanchik chay minería artesanal, minería comunal nisqanpa. Pero minería ilegal, no, pues wawqillaykuna chayqa riki manam allinchu, igual kaypipas nisunchik. Chay droga o insumos droga apakachay o chay droga ruray chay leyman hinaqa mana ley peruanallaman sino a nivel internacional es delito ilegal. ¿No? Ilegal. Pero Chaya trabajon chaypi runakunapa. Mana kanchu huk ingreso wawqillaykuna pallaykuna. Aunque ilegal kachkaptinpas como único ingreso chay coca tarpuy, droga ruray, hinata ruranku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaymi nichkanchik chay trabajonkuta riki defendikunku paykuna porque chaymi chay ingreso, chaymi chay trabajonku. Ilegal kachkaptinpas, riki, haykataq, a ver, por ejemplo, huk tupachiytawan tupachaykachisunchik. Chay na, a ver, este, sutinta qunqarunchik. Huk lawmanta apamunku, huk law llaqtakunamanta imakunatapas. Pakan pakanlla, SUNAT, aduana, principalmente aduana, porque SUNAT qari kay ukupiña. Aduanasta sarukuykuspa huk lawninkunata y SUNATmanta pakaspa. Chaypas delito riki wawqillaykuna pallaykuna. Delito chaypas, pero delito kachkaptinpas chaya trabajonku paykunapa. Igual chaymi kay tupachichkanchik riki payqa chay drogapa rurayninpi favorninpi nispa ninankumanta estamos aclarando. Haykata chay riki llamkapakunku riki su único ingreso. Quizá kayta en vez de kayna antidroga ruwanankutaqa ya yaykunman riki, sabes kaypi industrializasunchik huk productokunata, huk cantidad de productos kachkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa poco a poco chay erradicación kanman huk lawkunapi hina. Pero lamentable wawqillaykuna pallaykuna kay enfrentamiento kan. Y kikin policía pura baleanakurun chay enfrentamiento enfrentaqkuna, o sea llaqta enfrentarqa riki, chay llaqtapa contranpi kasqankurayku y llaqtapas riki ama chay trabajuchankuta kitachikunankurayku chiki reaccionarqaku. Chay riki chay policiakunata iskayninta tanto kirisqata tanto chay wañusqata riki Pichariman helicópterowan apamunku wawqillaykuna pallaykuna. Ma rimariri kay programallanchikpi kachkan mas chaymanta, pero kayta avanzasunchik tal orden ruraykamusqaymi hina. Kay pueblo indígena Awajún, Awajún. Chay Awajún wawqillaykuna pallaykuna kachkan kay yunkapi yaw, pueblo amazónico. Chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna castiganakunku. Castiganakunku. Imaynanpi? Porque chay warmi riki infiel, o sea, huk qhariwan tupakunman kasqa. Y como paykunapa leynin kan, o imaynam chaytaqa ruranki warmi nispa, chaqay riki kay ichanga nisqanta, bueno, paykunapa rimayninpi ichanga. Rimayninchikpiqa itana, aw, itana. Mistipiñataq ortiga, ajá. Chay ichangata o itanata riki mastarunku hina chay hawanpi riki wawqillaykuna pallaykuna kay hawanpi riki sirichichkanku. Mastaruspa kamata hina mastarusqaku chayman riki qalallata wawqillaykuna pallaykuna, pero kay wiqawmanta hanayllaman qalallaqa kachkanmi hinalla chay nachan riki aw chay brasier nin hinallam urayman pantalon, así que manam tun llumpay qalataqchu, pero kay wasan wiqawnin chay brazon lawkunaqa qalallaya. Chaynata chay castiganakusqaku wawqillaykuna pallaykuna chay justicia comunal nisqanta. Justicia comunal. Chaymi riki ninku, hinam kay ñuqayku ukupiqa kayna castiganakuniku son prácticas ancestrales. ancestrales. Chaypam sutin riki chay derecho consuetudinario. Wakinqa chaypipas creenñachu, no, estamos en un país de leyes, por algo hay leyes, nichkankutaqmi. Bien, entonces chay castiganakusqaku wawqillaykuna pallaykuna, mana ronderolla chaytaqa rurasqa. Chaynallataq chaynallataq imam pasakuchkan anki kayqa mana kay partemanchu, pero hinataña rimarusunchik. Porque kayna chaqwaman kaqlla kutiykusunchik, pero kaypi hinataña rimarusunchik politicamanta. Trabajadores de la Municipalidad Provincial de Huamangas kunan yaykunqaku paro de 48 horas nisqanman, 48 horasqa iskay punchaw. Trabajadores de la Municipalidad Provincial de Huamanga, wawqillaykuna pallaykuna, kay municipio ukupis kachkan riki yaqa tawa pichqa sindicatokuna, llaman sindicatotapas hukta hukta riki ruwakurunku riki, mana chulla sindicatollachu, munaysapakunaqa. Entonces chaqay nichkan riki, pichqa sindicatos de trabajadores, pichqa sindicatokuna kachkan kay municipal provincial Huamanga ukupi. Hukchallamiki kanan ima pichqaqa. Munaysapakuna hukta hukta seguramente hukninpi chay dirigenciata apayta munanku, no, maynam kayqa mejor huktaña ruwakurusunchik, huktan dirigenciata ruwakurunku. Trabajadorqa mayqinmanpas afilianakunman riki. Entonces chay pichqansi ña parlaykunkuña hinaspa nichkanku kay hamuq punchawpim huelgata ruwaykusaqku, bien claro huelga paykuna ukupiqa mientras llaqta ruwan hinaptinñataq paro sutin, ¿no? Imaynanpi porque kay municipio o nisunchik kay Juan Carlos Arango paymi riki mana ñuqaykuwan llamkayta munachkanchu nin, chaypam sutin indiferencia de gestión municipal. Chaynallataq compromisokuna karqa kay ñuqayku trabajaqkunawan y mana cumpliwachkankuchu nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaysi riki kay pasaq punchawpi kay 19 de mayo qayna punchaw qayninparaq martes punchawta ay dirigentes sindicales riki asamblea extraordinaria masiva nisqanta ruwaykunku hinaspa chaypi parlarinku. Primero paykuna nichkan riki manam kanchu kay trabajaqkunaman yanapay nispa, demandas laborales nichkan. Chaynallataq nichkantaq kachunya chay wakiq contratasqakuna diferentes órganos utaq diferentes áreas chaypi llamkapakuqkuna kachkan riki kay alcaldepa hatillinkichunkuna. Entonces chay contrataciontaya amaña rurachunñachu nispa. Chaq kachkan riki kay resolución municipal, incluso kachkan resolución pues, wawqillaykuna, resolución municipal 181 2024, 2024 pero ruwakusqaku kunan 2026 piña kachkanchik. Municipal Provincial Huamanga, Ayacucho chaypi ruwakusqaku, Austria kachun amaya llumpayta chay trabajador extrakunata, asistentes, no sé ima sutiyuqkunata contratankupas. Paykunata amaña contrataychikñachu, chaytaya riki chay nisqanta cumplichiychik, amaña contrataychik nichkan riki wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpi porque ña hayninpamantarqa, hayna watamantarqa municipio ña qullqinta tukurunña wawqillaykuna pallaykuna kay paganakunan qullqita tukurunña. Hayna watamantaraq debikuchkanku, kunan watapas deuda, deudas kakuchkan proveedorkunaman nichkanku. Chay paganakunanku chay qullqita riki tukukurun wawqillay panllay hinaptin nichkan riki chay qullqita kaqta riki pagachichkan riki hasta chay contratawkunamanpas. Hinaptin chaynapi nichkan kay nombrasqakuna nisunchik amaña chay runakunata contratachunñachu, manaña contrataptinqa chay qullqi puchuchanqaña kay nombrasqakunaman paganapaq nin wawqillaykuna. Porque qawachkankus kay Mayo killamantaqa posiblemente manaña kanqañachu qullqi por mala gestión administrativa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna mallay mama. Ni sueldopaqpas kanñachu kay municipio provincia Huamanga ukupiqa qullqi. ¿Ya? Chay nichkan kachkanmi huk déficit financiero. ¿Ah? Mana chayllachu sueldotapas yapanakurusqakuraqtaq rikaw. Maschataña gananankupaq riki yapanakurunku chaykunapiwan qullqi riki menuciaron. Entonces chayta riki kunan exigiykuchkanku kay punchawkunapi, pero sichus mana kay alcalde contestanqachu allin buenaschallapi hinaptinqa paykunas justamente chay protestaman yaykunqaku hinas chay radicalización de protesta nisqanta astawan rurachkanqaku. Chaynata rimarimuchkan desde la Municipalidad Provincial de Huamanga, los sindicatos de trabajadores. Chaynallataq, aunque kayqa política, pero hinataña rimarusunchik, kaytaqa manam kaypi rimananchikchu karqa, huk qhipachataña rimananchik karqa, pero ña riki kaypi churasqaña kachkan rimarusunchik hinataña. Diferentes medios de comunicación publicaykuruchkanku hinaspapas ñuqa nirqaniña wawqillaykuna pallaykuna qayna wataraq kay tayta Rafael Belaundeqa Fujimoristam nispa. Kay Rafael Belaundeqa chay wañukuq Acción Populista Fernando Belaundepa willkanmi nispa, mana churinchu, willkan. Entonces, además, kay protestakuna karqa kay Dina Boluartepa contranpi hinatin kay Rafael Belaunde hatarirqa kay protestaqkunapa contranpi. Y kay Rafael Belaundepa partidonmiki chay Libertad Popular más riqsisqa como Condorcito, y chay Condorcitowanmiki kay Movimiento Regional Agua, chay Aguapi kaqkuna chay conveniota rurarunku riki, aw? O sea, hukllawakurunku nisunchik ya. Hinaptin paykuna riki wawqillaykuna pallaykuna umallichkan kay Huamangapi como candidato regional Pavel Bellido. Vincho llaqtanchikpipas kachkantaq candidato distrital. ¿Ah? Entonces, este partido Libertad Popular wawqillaykuna pallaykuna es un partido fujimorista, topo del fujimorismo. Mana ñuqachu nini kaqaya hina kikin Rafael Belaundepa publicasqan wawqillaykuna pallaykuna a favor de Keiko Fujimori. Kay napaqa kay segunda vueltapaq wawqillaykuna pallaykuna kay Libertad Popular apoyanqa Keikoman. Entonces kaywan nisunchik kay 7 de junio, hamuchkanña 7 de junio. Kunan mayo kay semana, huknin semanataq tukurunqaña, huknin semanallañamiki. Chay eleccionpaqsi kay Rafael Belaunde wawqillaykuna pallaykuna apoyanqa Fujimorismoman. Chaywanqa nisunchik kay a nivel Ayacucho, o sea, todos los movimientos regionales Agua, Pavel Bellido y su gente, y Vinchos Pereque, chay tayta Mariano y su gente, provincia paqa pim richkan, chaytaqa qunqaykunchik, a ver, ¿no? Libertad Popular, a ver, nos hemos olvidado. Huamanga, chaynatan tapuykusunchik. ¿A quién está yendo Libertad Popular por Huamanga? Ya perfilan Sellón Municipal Provincial de Huamanga. A ver, a ver, a ver, ahí está. Mana chaychik mana rikuq yaykuna pallaykuna yuyanchikchu. Es Carlos Herencia Gallegos, pero paychu rinqa imaynaya kachkantaq Rubén Loaiza. Aunque Rubén Loaiza no es, Rubén Loaiza es Batalla Perú. ¿Ah? Rubén Loaiza es Batalla Perú. Entonces, herencia gallegos. ¿Ah? Paymi riki wawqillaykuna pallaykuna candidato por región Ayacucho, no, no, por provincia Huamanga, no, no es región Ayacucho, sino es por provincia Huamanga. Por ese partido, entonces kaypi nichkanchik chayqaya kunan kay Partido Libertad Popular y Movimiento Regional Agua, chaymanta nisunchik porque paykuna kachkanku riki en convenio apoyanqaku kay Fujimorismota nichkan wawqillaykuna kay publicación. ¿Ah? Mana chayllachu, mana chayllachu kay mama Dina Boluarte palacioman riki tayta Castillota uchku wasiman aparachispan tiyakuykurqa, palaciopi tiyakuykurqa hinaptin kay Belaunde rimarqa riki kay Pedro Castillopa contranpi. Chay protestaqkunatapas nirqa paykunaqa terrukukunam nispa. Kaqay nichkan riki chay prefectokunamantapas. Chay prefectokunatam kay gobierno clepto terrorista de Pedro Castillo nombrarqa paykunam umallichkan chay protestakunata a nivel nacional nispa rimarqa wawqillaykuna pallaykuna. Hasta prefectokunapa sutintapas qachacharqa kay Pedro Castillo nombrasqanta arí. Achka regionkunapim prefectokuna umallaykurqa chay protestakunata. Entonces, aytapas wawqillaykuna kunan chaqaya chay uyampi, chay hacha uyampi karqa riki sumaq churasqa ñuqaqa kani independiente, autónomo kayna wakna. Segunda vueltapaq wawqillaykuna pallaykuna chaqay uyachanta kunanqa churaykun imam kaqta. Fujimorismo kasqanta. ¿Ah? Yachanchik que kay Pedro Castillo kunan riki alianza electoral nisqanta ruraykun kay Juntos por el Perú nisqanwan hinaptinmi kay Juntos por el Perúpi mayoría congresistas Pedro Castillopa runankuna wawqillaykuna pallaykuna. Mayoría de los congresistas Pedro Castillistas. ¿Ah? Hina chay JP mantaqa iskay o kimsa minuschachusmi. Ña chaypas ña hatipasqaña kachkan, mayoría son castillistas. ¿Ah? Entonces kaywan nisunchik de que kay wiraquchaqa riki llaqtapa contranpi, está a favor de los poderes políticos, vende patrias, pachasuas, empresas mineras, chay hatun conglomeraciones empresariales paykunapa favorninpi riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. Saludos para Balvin Guamaní, alcalde de la municipalidad distrital de Pilpichaca. Desde Pilpichaca, Huancavelica, la va a mandar uyarimuchkan kay programallanchikta wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. ¿Ah? Ñuqa nirqaniñam kay qayna wataraq chayllaraq kay qallarirqaku sutinchayta hinaptin, no, Belaunde es fujimorista nispa wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, para segunda vuelta, todo lo que son belaundistas, o sea, chay Libertad Popular, los cóndores, Fujimoriman apoyanqaku. Mana ñuqachu nini, está publicado wawqillaykuna pallaykuna chayna diferentes medios de comunicación, plataformas digitales nisqankunapi. Kunaq niwankichikmanpas mana pariki chiqninmi candidatonchikta chaymiki contrachkan nispapas rima imawaqchik. Mana. Ñam kayqa publicasqaña wawqillaykuna pay kaypiqa chiqapchallaña chiqapchaykuchkanchik. Qamkunaman yachayllatañam qumuchkaykiku, ya. Paykunachiki chay pakan pakanlla riki kay Vinchusman Uqulluman apakamurqaku chay mama Keikota riki chay tayta ima sutin chay Fujimorista Ramiro Yamuqapiwan. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari chayñataq kaytaq ultimochapi rimananchik kara, pero rimarunchikñami que bueno kayllapiña kay política deqachaykusunchik. Hukkunam kachkan rimana. Tercera kunanqa cuarta vez nisunchik wawqillaykuna pallaykuna tawa kutiña. Ima tawa kuti? Qayninparaq atipakunku qayna wataraq, qayna wata kay wata iskay kutita qayninpachalla hukta riki y kunanpas hukta wawqillaykuna pallaykuna kay Río Seco kay carretera Vía Los Libertadores chay Río Seco chay hanantam invadiypaq invadichkanku wawqichallay panichallay. Hinaspam chaypi chay cuidaqkunata waqachichkanku. Kaqay kunanpas wawqillaykuna pallaykuna kaqay kunanpas kay invadisqaku. Ahí está. Tukuy waqtapi waqay wasita ruwakurunku liw lotizanakurusqaku wawqillaykuna. Alguien ya le va a llamar abajo, va a decir, están firmando, no sé. Siempre sí la gente chismosa. Imapaqmi filmachkankichik nispam niwanqa nispam filmaqninpas manchan manchanlla filmachkan wawqillaykuna pallaykuna. Invasor kay kay Picota lawta kay Río Seco altonta kay carretera altonta hikutakuchkanku chaymi mañachkanku autoridad wawqillaykuna pallaykuna. Autoridadkuna hamuspayá chaypi yanapaykuwachunku nispa. Además kay allpa riki terreno comunal en primer lugar y zona intangible wawqillaykuna pallaykuna mana invasionkunaqa kananchu kay zonapiqa. Pero chay runakunataqa manamiki chayqa mananchu imapas qukunchu haykapas qukunchu. Único paykunata riki wawqillaykuna payqa importan imallam chay invade hinaspañataqmiki. Tumpata mejoraykuspañataq rantikuypi riki. Esos son wawqillaykuna pallaykuna corruptos, ¿ah? Corruptos runakuna chaykunaqa estafadores porque kay allpakunata dueñoykuspañataq rantikuypiñataq chaypaqmi chay invadichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam pasakuchkan. Creo que hay más sobre este video, no sé. Manachus masmi kachkarqa lo que chaychallata churaykamunchu wawqillaykuna pallaykuna. Así que hayakusunchikyá autoridadkunata kay sector Río Seco nisqanman pawarimuchunku. Leytaqmi nin riki tiyaykunki iskay punchaw hinatinqa manaña qarqusunkimanñachu nispataq riki pero chaymantaqa imancha pasarunpas leyta chay ley qhawaqkunata hinaspaqa niykunñataqmiki no, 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 hay que votar nomás chaqaywa Kikapatapipas 12 wata mas watamantaña qarqunakurunku chaqay. Huk lawkunapipas chay pasakuchkan. Chayna wawqillaykuna pallaykuna chaynam kay alto waqtatam hikutakuchkanku invasores. Invasores. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari. Chaynallataq kay problemapas kachkantaq ima situacionpim tarikunchik. Otro alcalde asesinado nisunñayá. Huktawan huk alcaldita wañurachinku, manachu huk watapas kay alcalde de Lamar Payta wañurachinku yunkaman distritunman watukuqllata. Kunanñataq wañurachinku alcalde del distrito de 26 de octubre de Piura. Piurapim kachkan huk distrito 26 de octubre sutiyuq. Chaypim umallisqa riki kay tayta alcalde Víctor Hugo Febre. Paytam kunan tarde chay delincuentes nisqankuna seperullanku balawan wawqillaykuna pallaykuna. Chay choferninta serenazgoraqchusmi kasqapas, su equipo seguridadninraqchusmi kasqapas, chofernintapas balearullanku, mana chay choferqa wañukunchu, sino kirisqallas kachkan grave hospitalpi nichkanku. Alcaldita ichaqa chay ratolla seperusqaku, aunque wakin medio comunicacionpi nichkanmi, balearusqaku hinaptinmi hospitalman apachkaptinku hospital wañukun nispa. Mana chaynachu, mana, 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 kachkanmi videos wawqillaykuna, pallaykuna. Hinallapim wañurusqa hina carrollampi. Chaymantam fiscal hamun, chay levantamiento cadáver actataraq ruranku. Chaymantañam chay levantamiento cadáver nisqanta ruranku, chaykamaqa tardiykuchkanña riki wawqillaykuna, pallaykuna. Ari kaypi kachkan, a ver, no sé, kay videochu, huknin videochu mayqichanraq kachkanpas, chaytañataq churaykusunchik, a ver. Alcaldita wawqillaykuna, mamallay mama, kay videoqa may qhawakusqachu. La han borrado este video. Ah, video en vivo era y ahora ya no existe. Ah. Icha maltachu churachkanipas. Sí, no existe ese video. Ar huknin videotañataq, mana chayqa maskaykusun huk videotañaya. Guardasqay video qhawanallanchikpaña churasqaymi mana riki qhawakunchu. Ahí está. Ahí está, wawqillaykuna, pallaykuna, kay sumaq centrochata churaykusunchik qhawachakunanpaq. Ahí está. Ah, kaqay wawqillaykuna kay wañurachillasqaku alcaldeta. A ver. Ay, kaynatam llapa runapas chay ratolla waqay cordonarusqakuñamiki. Chay wañuchisqanku urallaqa huk iskayllaraq vecinokuna paqarimurqaku, chaymantaqa juntakuykunmi riki wawqillaykuna, pallaykuna, waqay kunanqa huntachaña ñiti, ñiti, kichki, kichki. Waknaña qhawachkanku, grabachkanku, filmachkanku chay alcalde wañurachisqanta wawqillaykuna, pallaykuna. Ayllukunapas chayaramun hinaspam desmayankuraq, wañuykunawan hapichikunku, waqakunku, así un total caos wawqillaykuna, pallaykuna. Bien, retomamos transmisión, tuvimos un pequeño inconveniente, pero aquí es el momento exacto donde se está sacando al cadáver del alcalde de 26 de octubre, Víctor Hugo Febre, quien esta tarde, víctima de la delincuencia, murió víctima de también estos disparos que atravesaron las lunas del vehículo donde estaba siendo trasladado junto con su chofer y sin presencia policial en la zona aquí de San Sebastián, frente al establecimiento de salud San Sebastián. Nos encontramos en este momento para informarles el minuto a minuto de este lamentable suceso que está conmocionando a todo Piura y a la región en general. Mira, ya está las cámaras. Mira. Ari kayna wawqillaykuna, pay video kachkan largoso, mana llapanchikta uyarisunchu riki, porque desde chay balearusqanku urallamantam primeros kayna periodistakuna pawaspa chayarunku, Porque primer publicacionkunaq karqa kayna pipas kayna punta chayaq riki publicamurqa videokunata, chaymantaqa huknin huknin chayamun, chay primeronpiqa huk iskaychallaraqmi karqa, chaymantaqa kunan kay video qhawasqanchikpiqa juntachañam kakuchkan. Vecinokunapas, regidorkunapas yaw junta kaykaramunku, chay primeronpiqa serenazgollam atendichkarqa. Huk iskay policiawan kunan juntay juntay ñete ñete wawqillaykuna pallaykuna chay alcalde chay ayan huqariypi riki. Chay kirisqa chay chofernin o seguridad nintaq paytaqa hospitalman aparunku, chaypi atendillachkanku. A ver qué está pasando ahí. Apachkanku carropichu chayraq apanku, no sé. Ari ayllukuna justiciata, ay mana ayllullachu, sino vecinos en general mañakuchkanku justiciata. Chaynataq regidorchusmi kanman karqa huknin rura wiraqucha rikusqay, ñaqa videopi rikusqay. No sé kay videopi kachkanchu imaynaya, pay mañakuchkarqa riki justiciata ayllukunapa sutinpi, kay municipiopa sutinpi, gobiernota. Hinaspapas chay runa nichkarqa kunallan huqarinqaku waqay camioneta wawqillaykuna paykunallan wakman ayata churanqaku apanankupaq. Mientras chay huqarinankukama rimachaykuchasunchik, chaypim chay no sé, regidor posiblemente rimarichkarqa hinaspa nin kay congresom huchayuq kay leyes procrimen nisqawan kayna delincuencia mirakunanpaq nispa. Kay fujimorismo kay congresom huchayuq nispa tumpachkarqa wawqillaykuna pallaykuna. Porque claro, pues congresomi que leykunata riki ruwamunman allinta kay wanchukuqkuna riki tijunapaq. Delincuentes que Pero kunanqa mana riki, incluso nichkanku kunan kay wañuchiqkunapa motontas tarirunku chay chaypi wischusqata, pero ya cha suwasqa moto imachikakun chayqa. Tarirunku motollantaña, chay wañuchiqkunataq tarinkuraqchu, pero qatikachachkanku wawqillaykuna pallaykuna, chay wañuchiqkunata chay nichkan qunqaytapas tarimarunqaku nispa. Imaynanpitaq wañurachinmanku karqa mana yachakunchu wawqillaykuna, manaraq yachakunraqchu. Wañurachinku por cupo cobrayta munaspinchu mana pagarqa. Hukaqnin empresariochu mana contrataptin chay sicariokunata contrataruspan wañurachirqa. Chay delincuentekunatachu tuqpi imarqa hinaptin por venganza wañurachin, no mana yachakunchu wawqillaykuna palaykuna. Solamente según kay willakuyman hina nichkan de que kay alcaldes carruchanpi riki almuerzaq rirqa, wasintachusmi risqa almuerzaq, y chay puririypi riki motopi qispiykamusqa iskay wiraquchakuna, hinaspas balearullanmanku kasqa. Chay alcaldeta wañuqpaq riki hapirullan bala, chay iskapaqnin balakunañataq chay choferninta, chay guardaespaldanta hapirunman kasqa. Seguramente chay wañuchiqninkunaqa quizá kay muyuriqpipas waknaña runapi muyurikuchkan riki, asikusparaq. Haqay, haqay wañurachinimiki may ñuqataq imanawankuchu nispa wawqillaykuna pallaykuna. Kay llumpay llakiypaq wawqillaykuna pallaykuna. Ari chiqaptapuni llumpay llakiypaq, a ver, alcaldeta wañurachinku. Mana alcalde wañuchiy primera vezchu, ari chaytaqa ninchikña achka kutitaña, manam primera vezchu. Uf, ex alcaldekunataraq alcaldekunataraq wañuchinku wawqillaykuna paykuna. Y mana yachakunchu kay problema haykapi tukunqa, mientras kay ley pro crimen hinalla existinqa, mientras kay munaysapakuna hinalla gobiernopi tiyakuptinkuqa hinallay kayna sasachakuyta qawasunchik. ¿Ah? Kunanpas kaqay fujimorismo mayoriawan kutiykuchkanraq chay leyninkunata defendinankupaq y más ley llaqtapa contranpi, runapa contranpi, chay delincuentekunapa favorninpi ruwaq yaykuykuchkanku, kutiykuchkanku wawqillaykuna mayoría. ¿Ah? Mayoría wawqillaykuna pallaykuna. Y kaypi waqay camioneta suyachkan manaraqmi kunankama. Manaraqmi kunankama siqachichkankuraq chari kay procesokuna demoran rika. Oh, este video más bien de 19 minutos kay chay qallarisqanmanta tukunankama videoqa yaqa iskay horachusmi kachkan. Mallay mama kunkapas chakichkanña. Ma rimari wawqillaykuna más bien willakuyta avanzasunchik porque manay kayllachu willakuy. Chay huqarichaykunankukamam chayaykuyta munachkanchik, kurichaykachisunchik, a ver, kurichaykachisunchik. Ahí está, ahí está, ahí está. Entonces ahí está, justamente kutichaykachisunchik. Vamos a aumentar el volumen. Vaya, vaya, allá está, kustallasqataña wawqillaykuna pallaykuna, kustallasqataña carroman huqarichkanku, ahí está, se suben personal seguridad. Bolsasqataña tayta alcaldeta siqaykachikunku wawqichalay panchalay. Tayta alcaldeta siqaykachinku kustallasqataña alcalde Víctor Hugo Febre. Kunan tarde, kunan tarde. Bien, se acaban de Wasinman llevar al mikuq cuerpo riqllata del alcalde balearullanku, wasinman rikuq mikuq riqllata waqlla kunan isuqa runa waqay chiqikuchkanña kay lawman wak lawman chayraq. Chay hasta apanankukama riki qhawakunku, qhawakuy munaqkuna, tanto, tanto runa montonakusqaku. Wawqillaykuna hasta cordonarusqakuraq, pero chay cordonasqankutapas acaso respetarusqakuchu llapa runa. Cordonasqakumiki chaypi control kananpaq igual, ¿no? La gente se ha metido con eso, ña montonakuchkanku, ña riki chay ayata siqaykachinkuña. Llakikuypaq wawqillaykuna paykuna kaynakuna pasakun kay llaqtanchik. Haykapiya kay wañuykuna tukunqa. Haykapiya kay delincuentekuna munasqankuta ruwakunqa, ya está justamente un familiar o familiartawan hapikachakuchkanku. Familiarchusmi wañuykunawan hapichikuspa hapikachkan wawqillaykuna pallaykuna. Señores, por favor. Son familiares, familiarkunatam acá Prensa, prensa, prensa. cuidachkanku, acá entrevistachkanku, acá. Todos son youtubers, Oye, esa reportera, esa periodistas, reportera, oye, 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 esa reportera. Reporteros, etcétera, etcétera. Ahí está, ahí está, tu policía. Oye, esa reportera, por favor. Ñitirunankupaq, A ver si vamos a correr un poquito Estarla más. bien acá Ahí en está, toda la ahí está. legislatura. ¿Dónde está el general? ¿Dónde está el coronel? ¿Dónde está la Policía Nacional? Así que tenemos que ya, de una y otra manera, o sea, ellos son los encargados de la seguridad. Nosotros como municipalidad estamos solamente para apoyar con nuestra logística, pero sin embargo vemos, ¿no?, de que cómo está sucediendo ahorita Piura, o sea, toda la región Piura, con este sistema que está empleando el mismo Congreso, ¿no?, con estas leyes procrimen que están apoyando a estas organizaciones criminales. ¿Qué información tienen hasta el momento? Hasta el momento, o sea, sí ya falleció Víctor Hugo. ¿Sabe cómo ha sido Lamentamos. las circunstancias? Ha sido supuestamente, en motocicleta dos sicarios, ¿no?, en la puerta de su casa, llegando a su casa. Lamentamos una vez más, ojalá que se haga una investigación y que esto no quede impune, que no quede impune. ¿Tienen cámaras de seguridad? Reitero, yo trabajé hasta el mes de febrero, pero sí, me uno a esta lucha, ¿no?, contra esta inseguridad que tenemos por falta de que esta Policía Nacional no hace nada, no hace nada. Hace 2 meses que usted trabajaba con el alcalde, ¿sabía si estaba recibiendo amenazas? Bueno, hasta el mes de febrero no hemos tenido ninguna información, pero sí uno ya debe tomar su medida. Pero ya venimos con todas esas amenazas que vienen recibiendo diferentes autoridades a nivel de la región. No es posible que sigamos, o sea, con estas autoridades incompetentes, porque tienen que hacer su función de seguridad ciudadana. Para eso está nuestra Policía Nacional. ¿Dónde está el ministro del Interior? Que venga acá y que haga este monitoreo, esta supervisión. ¿Qué acciones ustedes tomaron como municipalidad para prevenir precisamente la inseguridad? Porque la inseguridad 26 de octubre no es La inseguridad sí tenemos, nosotros ya hemos venido ya ahorita con la instalación de videocámaras, venimos haciendo un poco de trabajo articulado, pero reitero, la seguridad de la Policía Nacional. Nosotros como municipalidad solamente tenemos que apoyar con la logística. ¿La cámara de seguridad en la casa del alcalde funciona? Está funcionando, están funcionando. Por eso ya que vengan las investigaciones, por favor, sí. Reitero, yo he trabajado también en febrero, pero sí, lamentamos estos hechos y que se haga una investigación y que esto no quede impune. Ahí está, wawqillaykuna, claro y claro, tanuyachkanchik kaypi este Congreso muchayuq nispamiki, con sus leyes impune nispamiki. Seguridad parece que es trabajador o ex trabajador de la municipalidad, ¿Dónde así. Pay nichkan claro y claro y el municipio solamente apoyo logístico. Cordón policial. Policía Nacional makinpim, gobierno pa makinpim, chay políticas públicas nisqanpim chay ley anticrimen o procrimen, lo que sea, porque kunan ley procrimen tam ruwarunku, o sea, crimen pa favorninpi, mientras ley anticrimen ñataqmi que crimen pa contranpi, pero sanchina kay congreso que ley tariki ruwakurunku paykuna beneficiananpaq y delincuentekuna beneficiananpaq. Ari kaynam kay Piurapi wawqillaykuna pallaykuna kay alcalde tariki, alcalde del distrito 26 de octubre, chay distritopi distritopa alcalde tayta Víctor Hugo Febre tariki balearullanku wañuqpaq. Bien, wawqillaykuna pallaykuna avanzasunchik willakuyta, avanzasunchik willakuyta. A ver qué willakuykunaqa achkam kachkan riki. A ver, kaytawan rimarisunchik, a ver, nos vamos a esta parte, dejaykusunchikña. Masma kachkan kay videokuna kaytaqa, pero ya parte principal qhawaykunchikñamiki. Gobierno regional Piura justamente kay wañuchikuymanta ña riki rimarinña, paychiki kay gobernador regional. Nichkan riki kachun ya riki taqwichakuy, tapukachakuy, chaypan sutin investigación exhaustiva. Imaynanpim kay alcalde del sitio de 26 de octubre tayta Hugo, tayta Víctor Hugo Febreta wañurachinku chay sicariokuna. Pitaq chay sicarioman pagarqa, imaynanpitaq chayta taqwichakuchunku yachachunku hinaspa riki chaykunata pagachichunku riki huchanman hina nispa nichkan. Chaqay nichkan Policía Nacional Perú ahí mismo hapimuychik chay llapa chay llapa wañuchiq runata nichkan, llapa nichkan porque iskaymiki. Hinaspa nichkantaq manam Piura llaqtanchik kayna yawarpa chawpinpi yachanmanchu. Llaqtarunam chiqapta yachayta munanchik imaynanpim kay wañuykuna pim chay wañuchin pim chay contratarqa. Porque sicario kaspaqa qullqiraykum riki wañuchirqa wawqillaykuna pallaykuna. Y amaya chayqa impune quedachunchu, impune ninanqa riki amaya chay mana carcelniyuq quedachunchu, sino carcelniyuq ya castigasqaya kachun nichkanmiki. Desde el gobierno regional de Piura. Chayñataq wawqillaykuna pallaykuna wañuypas kachkantaq warmichamiki warmichamiki wichikuykus wawqillaykuna kay Quillkay mayuman kay Huaraz lawpi. Chaytam riki kay policiakuna waskakunawan watanakuykuspa waskakunawan watanakuykuspa miki wawqillaykuna pallaykuna hurqunakullasqaku. Kay warmi wichiykusqa kay Quillkay mayuman hina kay Huaraz llaqtapi, arichu Huaraz waqtantamiki mayurichkan achka mayu kay ñuqanchik kay Alameda mayunchik nadachalla riki, pero paraykamuspaqa achkataqmi kaw. Pero kunanqa usya timpupiña kachkanchik riki, manañam nishu para parapiñachu, aunque de vez en cuando parachamuchkan, pero waqa yaku chuya chuyaq richkan kay panchanchikta, pero hurquramusqakumi kay wichiykuptin kama riki qayarqaku policiakunata. Pero manam nisyuchu kasqaqa, pero bueno, está bien kay kayna waskan watanakuykuspami kay iskay kaypi huqarimuchkan. Kay iskayman partisqam kachkan kay foto. Ñuqapas allin qhawaykusqaqa ñuqaqa chulla fotollachik nirqani, manam kay chawpimanta. Kaq kaypi wichaykuptin kay policía riki bajachkan hinaspa kay warmimi kay celeste polochayuq kay yana pantaluchayuq paymi wichiykusqa riki. Chaytam kunan kaq iskay policiakuna riki brazonmanta huqarimuchkanku. Antes chay ratolla riki yacharqaku chay pawaykusqanta hinaspa ahí mismo auxiliota riki hayakullanku, policiapas chay cercallapitaq taksa llaqtallamiki kay Ancashqa Huarasqa nisunchik. Tin policiakuna ahí mismo pawamuspa riki pawanku mayuman waskawan watanakuspa hinaspa antes huqarillamusqaku wawqillaykuna salvarullanku kay panchanchikta. Además asllaña yakurichkan, asllaña yakurichkan, qawachkanchik, muhukamallañam yaku kachkasqa, muhuman nada maschallapiña. Pero mana yachaqtaqa nada yakuchapas sasachakuymanña churan, aw. Chaysi riki kay panchanchikta riki Hospital Víctor Ramos Guardia, imam hospital sutinpas Víctor Ramos Guardiaraq. Chay hospitalman riki siqaykachinku, chay piñachik atendillanku takakururqapas, yakutapas upya imaspan qiqipa imarqapas, mancharisqapas kachkan, sí, mancharisqaqa kachkancha wawqillaykuna pallaykuna. Mana chayllachu, mana chayllachu, turistatapas, huk turistapas wawqillaykuna pallaykuna kay Cuscopi chinkarun. Qaqata ripukuykusqa, urmaykurusqa 400 chankarita. Yaqa media cuadra wawqillaykuna pallaykuna. Manam tawa cuadra maw, 100 metrosllamiki cuadraqa, tawa cuadrata wawqillaykuna pallaykuna. Metros linealespiqa riki 100 metrosllamiki. Ya. Entonces, 400 chankarita yaqa tawa cuadrata riki ripukuyku mamallay, mama wawqillaykuna paysi riki chay caminos del Inca nisqanta purichkarqa riki, chay Inca ñanninkunaqa riki qaqankunatam richkan. Chaypi chika uma muyuykurqa o imatay chay rurarqapas patanmanchu rikun, uman muyuykuptin atipaykutin riki qaqata ripukurqa. Chaysi riki nichkanku sasam kaynin puriy ñaka ñakayta riki maskaspa tarinku wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi kachkan kay willakuy, a ver si es este foto o videochu kay. Kaypi kachkan, manam chay turistapa videonchu kayqa, pero hinata churaykusunchik, vamos a colocar ahorita kay hukninta. A ver, yachaykullawaychik mamallay mama, kay wayrakunapas pukukachamuchkan ñamiki, kunanmanta wayrakuna chayamunan karqa. Ahí está, hay otro videito, no fotitos. Kaypi nichkanchik wawqillaykuna pallaykuna pasakunman karqa kay distrito de Machu Picchu chaypi, chaypi riki hasta subprefectopas pawarisqa willakuptinku, distrito de, mejor dicho, subprefecto del distrito de Machu Picchu, Michel Ugarte, paysi riki wawqillaykuna pallaykuna pawarinman kasqa llapa runakunata pusakuykuspa. Hinaspa chaqay kilómetro 7 nisqan lawpi riki taqwichakullanku hananta ukunta. Kay turistas kasqa australiano wawqillaykuna pallaykuna chaysi Australiaman chay paisanunkunamanpas primero autoridadninman ña willankuña. Kay tayta Matthew Cameron Patrón, Cameron Patrón, australiano, ciudadano australiano. Pay riki wawqillaykuna pallaykuna qaqata ripurullanman karqa, pero tarirunku, mana riki unaychu chinkarun. Antes chiki rikuqninkuna karqa, musyaqninkuna karqa, chaychik ahí mismo willakuptin kayllatam wichiykurqa niptin riki chayllata qatipanku wawqillaykuna pallaykuna. Porque mana rikuqnin kaptinqa chaqay semanakunamanta, killakunamanta o manaña tarinkuñachu, unaykunamantan tullullantaña a veces tarinku wawqillaykuna pallaykuna. Sapa sapa purisqankupiqa, pero kay caminos del Incataqa riki huk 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 runaqa purichkan, chaychiki riku imakuna riki willakurqa kamaslla, hinaptin o quizá puriq masinpas, puriq masinpas karqapas. Hinaptin riki pasarqaku, o hinaspa riki yanapakusqaku chaypi personal policial, brigadas de rescate, autoridades, chaysi riki chay sasa yaykuy yunka wawqillaykuna yunka montemiki. Kay Machu Picchuqa kachkan riki kay yunka qawarina, yunka yunka yunkapiña wawqillaykuna pallaykuna. Manam ni yunka qawarinapipas, sino yunka yunkallapiña. sasa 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 yaykuysi riki chay wichiykusqan uku qaqaman. Tarirunku riki incluso qipichantapas, qipichantapas tarirunku. Chaynata riki willakamunku wawqillaykuna pallaykuna, pero ichaqa wañukunmansi kasqa. Ñuqa piensarqani ichallapas chay wichispan suavellata wichispaqa kawsaymachkanpas, pero 400mi wawqillaykuna, 400 karu ukusumiki, 4 cuadra allin ukusu wawqillaykuna pallaykuna. Mana chay sachakunapas montekunapas manataqchiki harkaramurqachu, a veces chay sachakunapas harkanmi, warkukunkum sachakunapipas. Ñuqa yuyachkani chayna huk maqtikullaraq kaptiy huk ayllu riki chayna suwamantachu ni suwamanta escapasqa riki terrukum nispa. Hinaspa qaqaman riki pawaykullasqa kaypichik wañuch imachiwanqaku wañu imachiwanqaku nispa. Wañuymanta ayqisqa terrukukuna nispa suwa en realidad riki qatisqa. Nispa mayuman pawasqa riki, mayuman pawaykuy, mayupas manataq hondotaqchu riki. Chaqa pawachkaptin riki chay ukunpi sacha wawqillaykuna pallaykuna harkaramusqa. Chay sachapis warkurayasqa, pero chay rikurunku hinaptinsi riki kunanqa tariruwanku mamallay mama nispan. Chay sachamantapas wikatikuspan ukuman ripun, pero mana mayumanchu sino waqtan lawman chaypiña chay wañukusqa riki. Ay chayna a veces sachakunapas harkakun wawqillaykuna pallaykuna. Bien, entonces ahí está, incluso ahí está, jefe de región policial de la Policía Nacional Perú, Virgilio Velázquez Hurtado, paypas chaqay willakun, arí ñam riki tarirunikuña ayanta, paymi kay Cuscopi kasqa 12 punchawña nispa. Warmichanpiwan mana sapallanchu wawqillaykuna paykuna. Arí machu niqñam kasqa, hayka watanpiñam kasqa kay wiraqucha, ya tenía más o menos entre imapim qawachkarqani, más de hasta 56 años, ya ves, 56 años, chay 56 watanpiña warmichantin riki hakuchik Cuscota risunchik purikaramusunchik, hakuchik ya chay Inkapa wasinta riqsiramusunchik nispa chay Inkapa wasinman riki rirqaku chay Machu Picchuman, chaytam Inkapa wasin ninku riki. Entonces kay pasakun kay wiñay Wayna Intipunku Camino Inca nisqan lawpis chay richkaspas mitkarusqa hinaspan urmarusqa. Chay urmaruspan riki mana hina chayllapichu wikatikurqa, sino waqtan lawman riki qaqa lawman wikatikururqa, chaypi manaña takyaspan riki tuku ukuta ripukullanman kasqa. Mas rimari riki wawqillaykuna pallaykuna mamalla mama hora ganawachkasqanchik hora tukupachaykusunchik ya kay willakuyllawanña wawqichallay panichallay. Podemos Perú. Podemos Perú wawqillaykuna pallaykuna kunan chinkan, kunanmanta chinkanña. Incluso chaqaya riki kay Podemos Perúpi kaqkuna riki reunionta ruwaykunku, evaluacionta ruwaykunku, hinaspa kunan manaña congresoman yaykuq kanñachu riki kay Podemosmanta mínimo wawqillaykuna pallaykuna mínimo este votos chayta riki chaskinku. Hinaspas kunan congresopipas chay bancadankuta kunanja chinkarachin, chaypam sutin disolución de la bancada parlamentaria de Podemos Perú. Hinaspa paykuna nichkan reestructuracionman yaykusunchik, hinaspa proceso disciplinariota chay wakiq wiraquchakunata ruwasunchik. Muy tarde, hombre, muy tarde. Chayta qayna watakuna ruwawaqchik kara hinaspa kay ley procrimenllatapas anulachiwaqchik karqa. Kunanqa Fujimorismowan chaqrukuruspan paykunawan kuska riki pinsarqaku hinalla gobernayta, leykunatapas reelección de congresistakunatapas ruwakuykusparaytapas los resultados. Iskaychallaña kunanqa iskapachkan, mana iskaychachu juntuswanqa kimsacharaqchika. Fujimorismo hinallaraq existichkan, Renovación Popular hinallaraq, Y Juntos por él hinallaraq. Juntos por el Perúpas existirqami, kunan kachkanmi congresopi riki, pero yaqa pichqallachus congresista, no hayk'añach kanpas, porque lluqsichkan, yaykuchkan, lluqsichkan, chaynami que chay congresokuna manam congresistakunapas hinallapichu takyachkan. Renunciakus huk partidoku huk bancadakunata riki formakuchkanku, bancada congreso ukupiqa mana partidochu riki. Entonces, ahí está, Congreso está disuelto, la bancada de Podemos Perú. Chay reestructuraruspaqa kaqllachum hinataya sutinchachunku nichkanku imaynaya chay. Además, wawqillaykuna, pallaykuna, kay enero killakamallañam, hasta diciembre killa nisunchik, kay diciembre killakamallañam kay actualmente mana kay congresoman ni chullapas congresista haykuqkuna kanqaku, existinqaku. Ari kay elecciones regionales municipalpaqa hinallaraqma existinqaku. Kay diciembre killa, 31 de diciembre, 1 de enero, todos los partidos wawqillakunan kay eleccionpi participaqkuna partidos políticos chinkanqa. Mana niswanchu wiñaypaq chinkanqa nispa, seguramente paykuna chay congresopi riki parlarinqaku, chay reestructuración ninantaq seguramente kaqlla riki firmakunata huqarinqaku, hinaspa kaqlla partidunkuta riki formanqaku hamuq eleccionpaq, pero ya fue Podemos wawqillayku, ya fue. Kunanmi karqa riki timpunku kay llaqtaman sayapakuspa llaqtapa favorninpi luchanankupaq, leykunatapas llaqtapa favorninpaq ruranankupaq, pero kunanqa riki imatama, ya es muy tarde, ya dejan de existir. Chaqa lapicito, pues lapicito también ya fue. Ya fue. Kaymantam nichkan riki, chay mama Mari Carmenchus nichkara, imaynanpim chay disolvichkanku congresopi chay bancadankuta, manachu llamkayta munanku, qillakunachu chay runakuna, qilla kaspam chayta ruwachkanku. Bueno, son opiniones, son opiniones. Tukuytaña nillachkanku chay bancadatapas. Chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna kay kamalla riki kay kamalla ma willakuy, ya son 9:15 de la noche. Ripukullani pasakullani. Tukuykuña Rimarininchik, Rimarininchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.